welcome back to English class with Mrs. Dian. Alright class, how are you today? Nice to see you again in this meeting. Yeah, I hope all of you alright and always stay safe in this pandemic. Alright class, yeah. Today we still study about recount text, but different session. Last meeting we studied recount text about experience or past activity, but today we are going to study recount text about, do you still remember what is it? Okay, about biography. Alright, biography, do you know what is biography? Ya, jadi biografi ini juga we use verb to ya, menggunakan past tense juga. Okay. Maybe before we start to study today, ya, kita warm up dulu. Oke, coba lihat ya. I have a tables, ya. There are activists from Indonesian, American, or other countries, and then politician, artist or influencer, and athlete. Nah, coba kita figure it out ya. Kita masukkan ke dalam kolom ini. Ini siapa-siapa aja sih mereka ini? Nah, mereka termasuk aktivis, politician, influencer atau atlet, and from which country they are. Oke, coba dicek dulu one by one. Do you know them? Ya, ini mereka adalah famous people ya pastinya. Coba let's check. Oke, kita kerjain bareng ya. Oke, yang pertama maybe Mary Riana. Oke, do you know Mary Riana? Mary Riana ini siapa? Aktivis, politician, influencer atau atlet? Oke, dia bisa aktivis, dia juga bisa influencer. Nah, kita taruh di sini aja ya, aktivis. Ya, we think that she is activist. Mungkin ada yang tahu dia ini seorang motivator dan juga entrepreneur. Ya, entrepreneur muda. Mary Riana from Indonesia. And then Ariana Grande. Pastilah tahu semua. Kayaknya dia ini artis. Oke, singer ya from America. That's right. And then Kobe Bryant. Ada yang tahu Kobe Bryant? Ya, Kobe Bryant barusan aja meninggal ya, sekitar 1 year ago, if I'm not wrong. Oke, Kobe Bryant ini basketball player. Jadi he is athlete. Kita taruh di sini ya dia. He is from America. Alright. And then Albert Einstein from Germany. Ini berarti dia di other countries ya, karena di sini kita fokus di Indonesian and American. Oke, Albert Einstein ini siapa? Albert Einstein ya aktivis, ilmuwan atau aktivis ya. Dia juga memperjuangkan hak asasi manusia. Oke. Dan banyak sekali quotes yang terkenal tentang Albert Einstein ya. Kalau pelajar pasti kenal banget nih Albert Einstein, apalagi anak IPA ya, harus tahu dong Albert Einstein itu siapa. Salah satu motivator juga yang menemukan ilmu aljabar ya. Ya, mungkin something like that lah. You know well. Okay. And then how about Kevin Sanjaya? Yeah, he is an athlete ya, badminton player from Indonesia. Kita masukkan di sini ya, from Indonesia. And then Lionel Messi from Argentina. Yes, you know that. He is siapa? Football player. Taruh di sini ya, Argentina berarti football player, atlet. Oke. Nadiem Makarim. Yes, of course, ini kebangetan nih kalau nggak tahu nih. He is Menteri Pendidikan kita ya, from Indonesia. Jadi dia termasuk politician. Nah, Pak Erdogan from Turkey. Ya, he is a Turkish president. Jadi he is politician. Kita masukkan di sini ya, from other countries. Oke.
And then Barack Obama, oh yes, he is a politician from America. And then Malcolm X itu siapa? Malcolm X itu he is activist from America. Ya, dia aktivis Muslim yang memperjuangkan hak ras kulit hitam waktu dulu ya. Dulu kan di Amerika itu ada pembedaan ras antara kulit hitam dan kulit putih. Nah, jadi Malcolm X ini selain Martin Luther King yang mungkin sering kita dengar, Malcolm X ini adalah salah satu pembela HAM kaum kulit hitam pada masa itu. Tapi kalau sekarang di Amerika itu ras kulit putih, kulit hitam itu udah sama karena mereka semua udah setara dan sudah merdeka. Oke. Malcolm X ini aktivis from Amerika. Alright. Nah, ini siapa nih? Jerome Pauline. Nah, kalau kalian penikmati YouTube, apalagi yang pelajar, you know lah harusnya Jerome Pauline. Jerome Pauline ini YouTuber. Ya, he is a student from Indonesia, but he studied in Japan. Nanti cek deh di YouTube kalau ada yang belum tahu Jerome Pauline. Oke, dia ini juga pernah menang Olimpiade IPA waktu di SMA. He is from Medan actually, his parents, but he stay in Surabaya if I'm not wrong. Jadi suaranya kayak nada bicaranya kayak agak medok-medok gitu. Nanti cek ya YouTube-nya ya, itu excellent banget loh. Oke, and then the last one, Aya Namon. Oke, tinggal satu lagi influencer from Korea. Alright, ya kita udah dapat semua nih. Nah, ini dia ya. I hope all of you know about them because they are famous people. Next. Nah, ini dia tadi orang-orangnya. Nadiem Makarim, Barack Obama, Pak Erdogan, Albert Einstein, Mary Riana, ini Malcolm X, this is Kevin Sanjaya, Jerome Pauline, Kobe Bryant, Aya Namon. Alright, next. It cannot be changed without changing our thinking, from Albert Einstein. Ya, ini ada pepatah quotes from Albert Einstein. He said, dia mengatakan itu kita tidak bisa berubah kalau kita tidak merubah jalan pikiran kita. Ya, sama yang Muslim juga kan ada ya di ayatnya dalam Al-Quran bahwa Allah tidak akan mengubah suatu kaum sebelum kaum itu sendiri mengubahnya. Jadi kalau kita merasa kita tidak bisa terus, kita merasa kita tidak mampu terus, we cannot try, ya, we don't have effort, akhirnya ya begitu terus. Tapi kalau we believe, ya, we can do it something, misalnya nih, aku nggak bisa bahasa Inggris, ya udah pasrah gitu aja, ya udah selamanya we cannot change to be the best. Ya, intinya we have to have dream, ya, to reach the dream you have to try to reach it. Alright. Next. Nah, jadi di recontext biografi ini, what is biography? Biografi itu a detailed description of person's life. Purpose-nya apa? Tujuannya ya. Purpose-nya itu to tell atau to give information the events of a person's life. Jadi peristiwa-peristiwa penting dari kehidupan seseorang. Kontennya apa in biography? Ya, jadi same as recontext experience but different information. Jadi di dalamnya ada who, siapa, and then why are they famous, kenapa dia terkenal, kemudian ada personal life-nya, maybe about education, family, career, seperti itu. Oke, ini ada education-nya. Kemudian their impact on the world. Ya, jadi ada impact-nya untuk dunia itu apa, untuk negara itu apa. Nah, itu biografi biasanya adalah yang dibuat adalah famous people. Kalau kita dibuat biografi gimana, Miss? Bisa. Ya kan bisa, kita bisa membuat biografi. Biografi itu biasanya orang yang menulis ya biografi. Oke. Next. Nah, oke. This is example of biography text. Ya, ini ada biografi dari Barack Obama. Ya, there are 10 blank text
ya. Jadi ada 10 yang kosong. Kalian cari jawabannya ada di sini ya. And don't forget we use verb to, right? Nah, but before, coba check it ya. I will read the biography of Barack Obama. Please listen carefully. Okay. Barack Obama was the 44th President of the United States of America. He is also the winner of the 2009 Nobel Peace Prize. He made history in 2008 when he blah blah blah. Okay. The US presidential election. He was the first African American to be president. Obama's energy, intelligence, and powerful speeches have made him extremely popular with many Americans. Obama was blah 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 in Hawaii in 1961 to a black Kenyan father and white American mother. His parents divorced and his mother married an Indonesian man. Barack's family blah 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 to Indonesia in 1967. He attended schools in Jakarta when he was 10 years old. Then he blah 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 to Hawaii. Obama blah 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 political science and international relations at Columbia University in New York City. Obama blah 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 in New York for 4 years. After that, Obama moved to Chicago. There he blah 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 as the director of a community project from 1985 to 1988. He entered Harvard Law School and became the first black president of the Harvard Law Review, an academic journal. Obama blah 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 law at the University of Chicago Law School for 12 years. In 2004, Obama was elected as a U.S. National Senator, political position. He worked on environmental conservation, energy, immigration, and honest leadership, no corruption. In 2008, Obama became a president of the United States. He won the presidency again in 2012 and blah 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 to work on issues that were important to him and to the United States. He served as president until 2016. Obama is a very intelligent man and important blah blah blah. He did a lot to help the United States. We will see how Obama will continue to help the U.S. and participate in politics and forming national policy. Alright. Coba ini pilihan-pilihannya. Please repeat after me. Semuanya ya. Ikutin Mrs. bagaimana cara bacanya. Ya, Mrs. dulu baru kalian. 1. Oke, silakan diikuti. Born, move, return, study, live, work, talk, continue, politician. Alright, excellent. Silakan ya kalian kerjakan di buku tugasnya, and then don't forget to upload it to Google Classroom. Ya. Next. Nah, jadi di dalam biografi itu ada grammar yang kita bisa pelajari ya. Di antaranya bagaimana membuat pertanyaan dari sebuah biografi, ya kan? Tadi kan konten dalam biografi itu ada who, siapa, kemudian why he famous, mengapa dia terkenal, kemudian about his education, about his career misalnya. Nah, kita bisa membuat pertanyaan memakai 5W and 1H ya, 5W dan 1H ya. Ini ketinggalan how-nya. Oke.
Jadi dalam questions di bahasa Inggris itu semuanya pakai W ya. When, where, why, what, who. Nah, kalau kita membuat pertanyaan dari sebuah biografi singkat itu, kita bisa menggunakan question structure seperti ini. Ya. Kalimat kata tanyanya apa dulu? When, where, why, what, who, or pakai how. Kemudian plus to be-nya was, atau misalnya kata kerja yang ditanyakan pakai did, plus subjeknya apa, plus kata kerjanya kembali ke bentuk ke-1. Oke, jawabnya gimana? Jawabnya subjeknya dulu di depan plus verb to, pakai kata kerja bentuk kedua. Oke, contohnya gimana Mrs? Coba let's check. Nah, ini ada sample questions. Kita pakai when ya. When did Obama move to Indonesia? When. Kemudian selanjutnya kita pakai did. Kenapa pakai did, Miss? Nggak pakai was? Karena kita bertanya ini pakai kata kerja. Ya, pakai kata kerja. Kecuali kalau kita bertanya tentang misalnya kata sifat atau lahir, when was Obama born, itu bisa. Kapan Obama lahir? Jadi when was. Tapi kalau kita bertanyanya pakai kata kerja move ini pindah kan kata kerja, kita pakai did. When did Obama move to Indonesia? Kalau mau pakai where bisa juga. Where did Obama study? Oke, studinya kembali ke bentuk pertama ya. Why did he become politician? What was his achievement? Nah, ini was. Bisa pakai was kalau yang kita tanya adalah kata benda. Achievement, prestasi. Oke. Who was his father? Nah, ini kita bertanya tentang nounnya, ayahnya. Bendanya, kata benda. Siapa ayahnya? Bisa pakai did dan pakai was. This is there are examples. Sample answernya misalnya Mrs. mau jawab yang number 2. Where did Obama study? Kita jawabnya pakai subjek yang duluan, kemudian verb to, dan keterangannya apa. Obama studied in Columbia University. Alright, sudah paham ya, udah ngerti ya. Ini grammar session di dalam biografi. Biasanya kita bisa membuat pertanyaan. Oke, now it is time to wrap up ya. Jadi kesimpulannya nih, hari ini kita belajar apa? Oke, we studied about recount text. Kalau last meeting we studied recount text about experience ya, tentang pengalaman sehari-hari. Sekarang recount text-nya we talk about biography about famous people. Oke. Dan sama ya, sama namanya recount text itu pasti ciri-cirinya memakai kata kerja bentuk kedua. Alright. Kemudian apa lagi ya? Kemudian tujuan dari biografi itu apa? Oke. To tell about events of person's life. Kemudian kontennya di dalam biografi itu apa? Oke. Kontennya berisi apa aja? Who, siapa? Why was he famous? Maybe about education, personal life, career, kemudian impact to the world atau impact to the country itu apa? Itu konten di dalam biografi. Oke. Kemudian apalagi yang tadi kita bahas? Yang paling terakhir tadi, ya kita membahas tentang question structure ya. Jangan lupa strukturnya kalau mau bertanya pakai 5W1H, kemudian plus was atau did, plus verb one, and plus subjeknya apa ya. Oke, kalau mau jawab gimana? Jawabnya pakai subjek plus kata kerjanya kembali ke bentuk kedua. Alright class ya. So there is a quote from Nadiem Makarim ya. Anyone can steal your idea, but no one can steal your execution. Oke, jadi apa sih maksudnya dari Menteri Pendidikan kita?
setiap orang itu bisa mencuri idemu, tapi tidak setiap orang bisa mencuri tindakanmu. Oke, ini sebenarnya motivasi kita untuk terus berkarya ya, dan terus mencoba untuk memulai sesuatu yang baru. Jangan cuma planning saja, tapi there is no execution ya. Jadi harus ada tindakannya. Rencana aku pengen bangun subuh, aku pengen bangun sholat malam, aku pengen belajar matematika, tapi hanya sekedar planning, sekedar janji, tapi no execution, itu bohong. Alright class ya. Okay, I think enough for today ya. Thank you for your attention. Selalu ini ya, selalu jaga kesehatan selama pandemik ini, dan kita selalu berdoa mudah-mudahan this pandemic end soon ya, segera berakhir, sehingga we can enter to the class and we can go to school and study together again ya. Okay, thank you for your attention. See you next week and don't forget about the task. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.